Planet Lalaland, the second planet of the starry sky solar system. Once an Arctic wasteland, terraforming transformed it into an entertainment planet, home to a giant theme park. The climate control machine must have cut out, reverting the temperature back to how it was before the terraforming. Snow! The machine should be somewhere inside this park. Theme parks? Theme parks are for women and children, not for cool, sophisticated bombermen like me. You're just saying that to slack off again. And what you complaining about? It's definitely cool here. The Planet Lalaland theme park. Big Sis used to love this place. Oh, our big sister who had an accident? Back before we were made? That's right. Originally, there were supposed to be nine of us. Come on, Pink! Oh, hold on! Coming! Voilà, an da wäre mer dann bei enger weider Episode vun Super Bomberman A. Also mir hu lo wierklech eppes do eraushéieren, nämlech familljeméisseg war et bei de Bombermans och e bësse komesch. Also mir ginn elo mol, d'Rosa ass geruff ginn, de rosa Bomberman, ech giff soen mir huelen haut och deen, fir dat hei unzegoen. Also et gëtt laut rutscheg an et gëtt och vill Challenges, déi wierklech d'Spill e bësse konfus maachen. Ech wäert iech elo weisen, wéi déi och ausgesinn. Mir sinn am Planet Lalaland an och zum Schluss gëtt et Lalalala, gleeft mer et wëll. Den hei, déi hei Welt ass wierklech shitty, ginn ech mol einfach soen. A mir fänke mol wéi üblech un, alles fräi ze maachen. Ne? Dir kennt d'Spill nach ëmmer, ech hat iech versprach, et géif och méi rezent ëmmer kommen. Sou, dat do geet scho rëm net duer, muss mer nach eng Kéier dohinner. Hannert dech, domadder rechens de net a knuppt déi Minn e bësse weg. Voilà. Also Dir mierkt elo, d'Story kritt een interessant, eng interessant Entwécklung am Sënn vun, do ass nach eng verscholle Schwëster. Muss ech se esou leeën? Geet dat iwwerhaapt? Nee, dat geet net. Dat heescht, ech muss déi aner Säit alles maachen. Tiptop. Dat hu mer net hikrut beim Training. Bon, also eng verscholle Schwëster, dat heescht och hei fir Lëtzebuerg Familljen, et leeft ëmmer alles riit aus. An mol kucken, wéi dat hei verleeft. Sou, dat do misst klappen. Da kann mer do ofwaarden. Voilà. Easy peasy. Also dir mierkt, et ass nach alles chilleg, ëmmer mam Anfängermodi nach ëmmer spille gemittlech, wëll ech vill ronderëm lallen, denken ech ass dat déi bescht Léisung. Sou, dat ass wichteg, dat mer déi elo scho mol hunn. Ähm, an mir gëtt gëtt awer elo vum Schwieregkeetsgrad méi schlëmm, och wa mer elo hei nach ronderëm kënnen chillen. Mir gleeft mer et, et ginn herno asozial Levelen. Well déi Rutschpartien, et ginn och Levels, do kanns de näischt maachen, do rutschs du instant dann erof. Wéi der hei mierkt, et ass nach alles, alles huet seng Maueren, alles huet, voilà, dat do ass wat ech ebe soen. Herno gëtt dat witzeg, well da sinn do schwaarz Lächer, wou ee eroffält. Ech hoffen dat do klappt. Voilà, esou hu mer e schéine Fuesskick gemaach. Kënne mer och nach Football spille goen mam Bomberman. Hu mer Nintendo vläit, oder Konami besser gesot, en neit Spill, eng nei Idee ginn, wat se kéinte maachen, ne? Voilà, gi mer do mol eng Bommche leeën. An dann hätt mer dat do net sou schlecht gemeeschtert fir eng Editioun. Just nach da an eise Géigner fannen, deen eis e bësse fortleeft. Voilà, elo kënnt e bäi eis. Da kann ech mech schon dohinner plazéieren an ëmmer den éischten Deel gepackt. Also dir mierkt, ëmmer fir den Ufank alles easy am Sënn vun spillt dech emol an, léier emol déi Äisplacke kennen, well déi sinn nei, déi hat mer virdrun nach net. A lo kënnt och en neie Feature dobäi, nämlech mussen eng Minutt einfach iwwerliewen. Eng bestëmmt Zäit an de Witz ass, du kanns während enger Minutt Stierwen an et geschitt näischt, de Counter geet einfach herno normal erof. A mir maachen elo einfach en Trick, mir maachen näischt, doing absolutely nothing. Mir hunn dat iergendwou hikrut bei engem, also ofgekuckt bei engem Nintendo Charakter, datt mer dat do elo just eng Kéier maachen, voilà. Datt mer do e bëssen eis amuséieren, awer well soss gëtt déi eng Minutt elo e bësse latzeg fir iech. Voilà, hei erëm Schutz sichen an déi do zwee dann vuneneen recken. An dat ass eben d'Taktik, sich der eng Plaz aus, een Eck vun, vun der Kaart a bleif einfach do ronderëm stoen. A sou meeschters de Level. Dir mierkt elo schonn, 20 Sekonne just nach. Lo kann ech scho bëssen ufänken nach hei Bonussaache sichen ze goen. Voilà, dat do gëtt scho mol nix mat Bonus. Mir klick klacke mol hei eng. An voilà, du kriss nach do eng kasséiert. Boom. An da mierkt der, da kéint ech de Level och scho finishen, wann ech wéilt. Ech ginn awer e bëssen Entdeckungstour elo, eben wou de Counter erofgaang ass, wann et nach eng Kéier Cycle gëtt. Da kann ech eben nach ëmmer den Noutausgang maachen. Oh shit, dat do war scho e bëssen bal Cycle. Bon, mir gi mol einfach léiwer doriwwer, Safety first, an dann hu mer dann eng Minutt dat do gemeeschtert. Also mierkt der, d'Let's Plays, déi sinn Elo garantéiert dat se normalerweis an eng hallef Stonn och bleiwen. Sou, 4, 3 ass bëssen méi interessant, well elo geet d'Rutschpartie schonn erof virun. Natierlech als éischt hei mol erëm sech de Wee fräi maachen an hei emol erëm déi Géigneren, déi kënne bësse sacken am Sënn vu béis Iwwerraschunge fir dech duerstellen. Gemierkt et, elo ass meng Bëmmchen do, déi ech fonnt hu, scho fort. Kucke mer mol hei op Maps Mark. Voilà, dat war scho ze fest. An mir kréie mer elo wéinst futti dat wat wéinstens Zil. Dat mer dat mol gemeeschtert kréien. Also mierkt meng Reach ass elo scho mat 6 der gieler Felder zimmlech krass. Dat do hunn ech eben net domat gerechent. Voilà, weg mat der. Ähm, dat dat scho sou wäit geet. Voilà. Also hei ass eben uewen och asozial am Sënn vun ech muss elo dee ganzen Tour hei esou eriwwer ginn. An erëm zeréck. Da mierkt der, holy shit, déi Reach, gell. Do. Hätt ech net geduecht. A mir gi lo nach eng Kéier esou gescheit. Mir ginn eis eng weider Reach sichen. Sou, da kréie mer nach déi weider Bomm. An dann gi mer nach eng Kéier de ganzen Tour, fir och déi lescht Plakett do fräizeschalten. De Virdeel hei, mir kënne wéinst elo hei stoe bleiwen, mussen net de ganzen Tour zeréckgoen. Mir mierken eben, déi Äisfelder sinn hir Nodeeler. Déi net grad ideal sinn. So, dat do ass geféierlech. Da gi mer léiwer erëm erop. Dat misst jo mat der Reach. Voilà, deen ass fort. Dat si wierklech déi schlëmmsten. Wann déi eng Kéier Loscht hunn, dann si wéi Terroriste wierklech. Da geheien se dech wierklech weg. Voilà. Et ass och erëm Hierscht. Da gëtt ee scho e bësse méi krank, d'Stëmm. Ech hoffen, se ass awer nach e bëssen agreabel nozelauschteren. Ah Gott, esou vill dozou, do war een enger anerer Meenung. Ah shit, elo maache mer awer komplett Feeleren hei. Zwee Liewen einfach ewechgehäit, déi hätt müsse si well géif mer haut gi mer doudsécher Game Over. Da wann net, dann hunn ech gutt geschafft. Sou, hie mécht de Réckgang an ech maachen dat do. Muss nach 3 weiderer elo erop schloen. An hei geet elo d'Rutschpartie wierklech flott. Muss de Réckgang elo muss. Ech muss kucken séier fort ze kommen. Den Reach ass wierklech heavy. Sou. Da gi mer hei eis nach de Wee fräi maachen an hin futti maachen. Nach de Box. Sou, badaboom, a fort bass du och. Voilà. Déi do ass wichteg fir herno. Wäerte mer gesi wat mer mat där maache kënnen. Well wäerte mer Level wierklech asozial finishen. Gleeft mer net. Dir wäert laachen. Wat ech do erausfonnt hunn. Sou, kënns de bis heihinner gereacht? Jo, du kënns. Tiptop. An da gi mer hei nach d'Saachen entdecken. Wäert natierlech net méi vill do ze entdecke gi, géif ech emol tippen. Voilà, do ass nach een Boost, dee gi mer eis sichen. An dann hu mer och dee Level erëm ofgeschloss. Muss ech just nach wëssen, wou en erëm eropkënnt. Voilà. Dir mierkt also, et huet sech méi heavy unhéieren, mee dat hei ass bis elo och bal quasi mäi beschte Run, well ech hunn dat do och trainéiert an ech hu wierklech gesot, putain, dat do ginn gëtt ee Let's Play Part, virun deem wëlls de fortlafen. Sou, an hei ass den asoziale Level. Dir wäert geschwë mierken, wisou. Also mir ginn emol hei nach fir d'éischt Saache plazéieren. So, kënnt se schon dohinner. Knupp. So, dat do war e gudden. Lo hei ass eben opzepassen, scho wat ech maachen, wou ech higinn. Well ech rutschen do e bëssen erof wann ech sinn. Hien checkt dat net. Dat do checkt. Ach, dat do hätt net misse sinn. So, mir verstoppen eis hei eng Kéier. Dat do kéint mat der Leech duergoen, fir alles mateneen ze kréien. Voilà. Du kriss nach eng Bomm dohinner geklackt. Hei reagéiert gutt. Also dat sinn och wierklech sou Trollcharakteren, déi awer net Troll genuch sinn. Hei ass nach een agespaart, de Kolleg. Ech mengen, mir ginn hie befreien, fir deem elo eng Kéier eng Bomm an d'Schnëss ze ginn, ne? Voilà, hie wollt dat sou, hie weess wat elo duerkommt. An tschüss. Dir mierkt also, mir hu lo scho 6 vun 10 krut, et leeft nach zimmlech gutt, wëll ech ebe weess wat, voilà, ech weess et eben net, do falen ech da sou erof, do kanns du näischt maachen, wann s de dat eng Kéier dee Wee agaange bass, ass et huppdi-knuppdi gedo. Voilà, hie mécht an ech maachen dat do. Ech wosst et nach ganz genau. Oh mäi Gott, also dat ass wierklech sou Ranzlevel. Well dat hin an hier gerutschs ass net menges. Bon, muss dat do elo maachen an mir falen och do erof. Mir hunn keen aner Choix fir soss ze stierwen. Also dofir, ech hunn dee Level net an d'Häerz geschloss, gleeft mer et. Geet dat elo duer mat der Reach? Just. So, mir klacken déi eng Bomm mol vun hannen. Dat misst jo da klappen. An dat mat Geschlo. An ech denke fir net méi nach Damage ze kréien, gi mer direkt virun an hu mer d'Halschent gepackt. Mee mir wäerten haut eng Kéier Game Over goen. An da mierkt der och wéi dat eng Kéier ausgesäit. Voilà, 2 Minutten iwwerliewen, dat wäerte mer nach packen, hoffen ech. Den do maache mer fir d'éischt ewech. Da wäert der mierken och wéi easy peasy den hei Level ass. Sou. Deen huet och sou eng komesch Taktik, zwar wëll einfach éischter an den Doud goen ëmmer. Vun dohier chill. Mir ginn nach hei also lass. Taktik eben dat ech ëmmer säitlech meng Bomme plazéiere ginn, fir si ëmmer ze stéieren an dat während zwou Minutte laang. Dir mierkt et, déi si schonn direkt fort erëm instant. Dass eben ech hu scho genuch Speed drop, och wann ech wierklech Speed net sou vill dës Kéier gesammelt hu wéi op mengen anere Ones. Ähm, ass awer wierklech anstänneg. Sou. A weg mat iech. An de Mailer dann eben, elo hu mer scho bal d'Hallschent vun der Zäit gepackt. Déi Levels sinn halt anstänneg, mee gleeft mer, wann ech och hei ofkrepéieren, d'Zäit geet normal rullt ze virun, ech kann eng Kéier Game Over souguer goen, dat ass och nach de Witz bei der Saach. Vun dohier, ech si bëssen an engem Zwiespalt wat déi Levels hei ugeet. Sou, lo kann ech sponsern hei uewen. Weg mat iech. Also dir mierkt, ech hu lo en Dréi raus. Am Sënn vun ech weess wou ech wat ze plazéieren hunn. Sou. Also déi, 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 déi zwee Punkte muss de der einfach verhalen an dem Spill. Da gees de mat ee plazéieren ofwiesselnd. Natierlech ëmmer nach bëssen oppassen, wat s de dertëscht méchs. Ech kéint och nach säitlech elo mol lafen. Mee dat hei geet masseg duer fir d'Zäit ze iwwerbrécken. Soss eben den Trick bei der Saach ass fir d'Levels net all fräi ze spillen, well dann hunn si vill vill méi Weeër fir ze goen. Hei limitéiers de eben dat dat se just kënne säitlech goen an mëss dat Liewe vill vill méi einfach. Du mierkt einfach och Bomberman et kann et och kompetitiv huelen. Also mëttlerweil alles wat E-Sport ugeet kéint een esou definéieren an och an engem Story-Modus kanns de dat driwwer iwwerleeën. Voilà, mir haten dat da gemeeschtert, da kann ech eben elo hei nach fräi ginn d'Saachen fir eng Kéier ze checken. Do geet alles mateneen eng Kéier futti, mee bon dat maache mer elo mateneen och. Heiansdo kritt ee jo awer nach eng Bëmmchen dran, gesi mer. An hei och nach. Bon, do brauche mer jo am Fong scho guer net méi. Voilà, da kucke mer eis dat do nach un. An ech weess jo fir de Rescht, ja, fir de Rescht maache mer eis léiwer fort. Déi do Zéiwléck loosse mer sinn, well mer si scho gutt opgeboostet am Sënn vu mir hunn déi richteg Saachen. A gleeft mer et, wann een net ze séier ënnerwee ass, huet dat och seng Virdeeler. Sou, elo hei maache mer emol e klengen Trickchen, ah, dee mer net kënne maachen, an da stierwe lo kouwe mer dann net méi. Also mir feelt. Do kéint esou an d'Box goen, gell. Mir feelt nach d'Fauscht. Ne, d'Fauscht hu mer da. Wat feelt mer dann nach? Nach een Item, wat ech bräicht, fir den nächste Level vläit besser ze managen. A mir kucken e vläit ze fannen, a wann net, dann ass et RIP, da gesitt der souwisou d'Game Over. Also ech packen et do egal wéi net fir. Ech kréien, ech hunn net déi Fäegkeet. D'Fäegkeet ass eben dat Staff, also d'Bomme kéint ophiewen. An dee Moment eben esou mat d'Liewen einfach maachen, well deen nächste Level, wann ech tick, ech hoffen ech verschalten elo déi Fäegkeet nach fräi, bis d'Spill dann eng Kéier Matleed mat mer hätt. Ech mengen, 't ass déi dote, gell? Ja, merci Spill. Well elo maan ech dat heite just. Da mierkt der da wéi einfach dat Spill gëtt, wann een sech bëssen domadder befaasst huet. Eng Kéier kuerz ofwaarden, fir ze kucken, wat de Mol alles erreecht. Muss eng Kéier oppassen. Voilà. Okay, do, also de Merkel Möllo vill erreecht bei du absolut die Nerven. Dat ass eben so Spill. Du kannst et austricksen. Du musst just wissen, wéi et geet. An fir sech domat awer ze befaassen, mierkt einfach och de ganze Let's Play, dat net blind ass, huet och e bëssen Qualitéit dann erëm. So. Also kënne hei nach en Trick an de Stick kréien. So e bëssen oppassen. Dat muss awer, voilà. Ech muss elo nach eng Kéier hei erofgoen an dann d'Saache fräischalten, fir dat mer eis de Wee do fräi maache kënnen. Ja, an de Rescht géif ech soen, loosse mer leien. A sou mécht een easy peasy Level duerch op Super Bomberman A. Voilà. Ass gutt, dat ech déi Fäegkeet krut hunn, well se wäert mer och elo eng Kéier d'Liewe vereinfachen. An dir wäert elo mierken, wisou. Also, mir ginn eis elo heihinner stellen an mir spammen d'Saachen duerch. Wisou d'Liewe einfach maachen, wann et schwéier maachen, wann et einfach geet, sou ass d'Spréchwuert. An dir mierkt einfach, easy, sou eppes vun easy. Da gi mer nach déi aner Säit, dat ass eben de Trick, Bommefal elo, wow. Bomme falen lo all déi aner Säit do erof. Voilà, se kommen lo déi aner Säit endlech un an do kann ech och dann all dës fräischalten, wierklech. Oh fuck. Dat war e bësse méi knapp an du mierks och, mir hunn d'Level gepackt am Sënn vun, mir hunn all Géigneren einfach geschloen, ouni eis vill ronderëm ze beweegen. Sou kann een d'Spill och finishen. Do kann ee wierklech awer och kritiséieren, ass d'Spill elo worth oder net worth. Dat läit un iech, dir sidd d'Viewers, dir hutt dat ze analyséieren. Esou. Voilà, an eng Bëmmchen, dann hätte mer do och. Dat brauche mer am Fong net méi. An do mierkt een dann, wéi einfach de Level ka sinn. Ah, do gi mer geschwënn an de Boss weit, mee och do Retten ech ganz. Ech ginn eng Kéier de Game Over elo hei och schon. Ah, so, so, kannst mich so ëmketten, ass geschoss. Bon, mir maachen eis elo hei nach e klengen Trick. Wir buddeln eis hei bëssen an. Mir mussen eben déi zwou Minutten elo e bëssen hei iwwerspillen an dem Sënn vun mir mussen taktesch eisen Eck sichen, well hei bass de forcéiert awer fir dech, soe mer esou, awer e bësse fräi ze schaffen. Voilà. Elo ass eben hei d'Taktik, mir, mir fokusséieren eis op déi puer Bléck do, mir kucken, dat mer wierklech keng Géigner kréien. A mer spillen taktesch am Sënn vun, well klar kéint d'Bomm anschlussweis eis ze no kommen. Eng Minutt hu mer scho gepackt. Mee wéi gesot, mir ginn doudsécher awer elo eng Kéier Game Over, well de Bossfight packen ech net mat kengem weidere Liewen. Da léiert, gesitt der dat och déi éischt Kéier, mee gleeft mer, et ass keng Schan, wann s de beim véierte Part eréischt déi éischt Kéier Game Over gees, och am Anfängermodus. Esou, hei handele mer et awer e bëssen anstänneg. Weg mat dir, voilà, dat sinn ëmmer déi gutt, gutt Treffer, wa se guer net getraff gi sinn. Sou, gi mer eis nach e bëssen hei onglécklech maachen, am den, am Sënn vun, mir ginn eis nach risikohaft do bal erbréngen. Voilà, zwee Mané krut. An ech si gespaant, wéi déi Geschicht elo virugeet fir iech, well do mierkt der einfach och, se ginn awer e bëssen eppes an eng Story abauen, se probéieren eng Story ze maachen, och wa keng richteg Story ginn ass um Spill. Voilà, mir elo nach just 10 Sekonnen. Mir ginn an den hei elo nach bëssen d'Saache fräi ginn. Hei emol eng Bëmmchen, eng Iwwerraschungsbomm leeën. Voilà, déi zwee si fort. Voilà, hei musse mer eng Kéier esou maachen. Bëssen opraumen an de Rescht, wéi gesot, déi Speed-Dénger, dat sinn déi, déi ech am mannste brauch. An dofir géif ech soen, ach, Scheiss. Mä do gesitt der et, ech si gestuerf. Da kënnt ech dat och eng Kéier weisen. Ech si gestuerwen. An et geet einfach normal virun. Dat heescht, wat ass de Sënn vun de Levelen? Schwéier ze soen, ganz schwéier ze soen. Ech weess et och net. Se hätte missen nach Strofzäite mat abauen. An ech si roueg. Welcome to my stage. I am Karaoke Bomber, dazzling. crowning beauty of the dastardly bombers and the most coveted star in the entire universe. G uh, g girl? Hmm? You don't like girls then? I, I, I never, I never fight the girls. It's, it's, it's against my, my, my uh... Huh? Speak up. What's a big handsome bomberman like you mumbling like that for? Come on, look me in the eye. Wow, Black's turning it to red. Hold it right there. Black's too young for this. He needs to find a nice girl. What do you think you're doing? How dare you push me? Looks like you need to be taught what happens when you mess with an interstellar star. You need to hear my song. Your song? Voilà, dat mierkt dann och, Bomberman kann bëssen ronderëm daddelen, wann et eng attraktiv Bomber Girl, ech wéi soll se soss nennen, do steet. Voilà, Karaoke Bomber, do ass en dann an deen huet eben eng Fäegkeet, häerzzerräissend Bommen, déi explodéieren, wann een ze no kënnt a mir wäerte lo geschwë gesinn, wat een domat maache kann. Voilà. So, mir mussen natierlech üblech eis de Wee mol fräi maachen. Do war schon e bësse war ze risky. So, aber ëmmer de Wee duerch. Genau, ech kucke lo mol. Also, do mierkt, deelweis mécht en da rëm nix. Dat ass e komesche Charakter, en ass extrem defensiv. Oh, dat do wär awer schon mat Box gaangen, denke ech. Ah, dat wollt ech eben vläit weisen, dat en sech selwer do nutzt. Well deelweis, e mécht déi sou schnell, dat de guer net fortkënnt. Ah, shit. Voilà, genau dat do, an dat ass fir mech bësse schlecht programméiert, zermurkst sech selwer ewech. Well déi Bommen eben esou sinn. Géif mer Shusha Wanze krut, do ass da, do huet se als éischt Bomm geluecht. Do war se weg. Voilà, a lo ass eben déi Weiderentwécklung. Mir kréien e schéint Häerzchen hei. Dann Let's Play nach virman Elegant Dream. A lass. Mal kucken, wéi mer dat hei lo handelen, wat de mécht. Das eben hei mat de Rutschdinger wierklech schlecht. Dann am Fall stoen und stoen bleiwen. Also der merkt, dass een méi schwéiere Bossfight. Autsch. Dann mir zwee, dräi Mal awer Gut. Muss e 4 mol seng Männer placken? Ech weess et net. Klengt och ëmmer sou komesch wann s de dat sees. Dat war e bëssen ze lues. Do huet nach eng gefeelt, Tatsaach. Okay. Drop, mee do war der Wäert. Bei nei den Eck kucken ze kréien. E läit zimmlech gutt. An äh, méi ass dat do net. Kréie mer nach eng Kéier hin? Äh, leider net méi. Okay, awer geet nach eng Kéier. So, wat mécht hien do? Ech weess et net. Also, dat ass einfach froen ech mech wierklech just, d'Spill och fäerdeg programméiert. So, do war wierklech gutt. Bësse Gléck packen elo souguer instant Games. Ah, leider net. Also gëtt nach eng drëtt Episod. Oh shit, du hues enke gutt positionéiert. Dat hues du nach ni hikrut, Katy. Ah, dat klengt gutt. Jo, dat Chance gehat. Glück im Unglück, géif ech emol nennen. Muss nach eng Kéier do. Kréie mer dat? Ah, de just net. An dann... Also, en ziilt hei guer net. Das ass net wéi den aner Charakter. Autsch. Deen ech do wierklech ze selten out. Also, nach awer ech ginn eng Kéier een Hit. Oh, dat, do gi mer eis eng sichen. Nee, bon, ech denken, mir wäerten dat net méi. Mierkt, den ass e bësse suspekt. Autsch. Kréie mer dat do dann nach haut hin? Dass ech géif tippen, dass ech just nach een haut hunn. Ech muss méi. Nach uewen muss zu naja, egal, fir ze kuerz. Voilà, an et war wierklech een Hit, deen mer gefeelt huet. Mee bon, dat war et dann. Mir hunn dann elo déi véiert Welt gesinn. Ech soen iech Merci, et kënnt dann eng wichteg Story an nächst Kéier geet et da virun hei bei Super Bomberman A. Merci fir ären Interessi. En neie Rekord, méi kann ech och net soen. Bis dann, allez, ciao ciao. We won! That was the most horrific singing I've ever heard. My head's still ringing. Huh? Hmm. I'm impressed, Bomberman. But I shall have my revenge. Wait a minute. Are you? Big bro, what's wrong? She dropped this. This is... I gave this to my big sis, Pretty. Why did she have it? I'm not sure, but maybe... You don't mean... You think she's pretty? Our scrapped sister? What? But she can't be!